Alhamdulillahil qail qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma syaa Allah. Law kuntu a'lamul ghaiba lastaqsartu minal khairi wa ma masani su'. In ana illa nadhirun wa basyirun liqaumin yu'minun. Menerangkan lebih lanjut mengenai wali Allah. Dalam kuliah yang lepas sudah ditegaskan ya, bahwa wali Allah atau aulia Allah itu sememangnya wujud. Wali Allah adalah sebahagian daripada ajaran Islam. Mempercayai adanya wali Allah memang sebahagian daripada ajaran Islam, dan kita tak boleh nafikan. Tentu wali-wali Allah ini mempunyai peranan, walaupun mereka bukan Nabi dan Rasul, karena mereka orang-orang yang disayangi oleh Allah, dikasihi oleh Allah, tentu mempunyai peranan. Sebahagian peranannya kita ketahui, sebagai peranannya kita tak tahu. Di dalam kuliah yang lepas saya telah terangkan, berdasarkan kepada hikmah Ibnu Athaillah, peranan wali Allah yang penting ialah menjadi guru kita, menjadi sebaik-baik guru kita. Seseorang mukmin yang dapat guru seorang wali Allah sangat beruntung, kerana orang itu akan dapat mengenal Allah sebenar-benar kenal, sampai kepada hakikat dan makrifat, yang akhirnya juga akan dijadikan oleh Allah sebagai walinya. Jadi apabila guru kita wali, insya-Allah kita dididik, diasuh, ditaklimkan, ditarbiahkan dan ditarbiahkan, akhirnya kita menjadi seorang wali Allah. Nah, itulah kita sangat beruntung kalau guru kita itu seorang wali Allah. Ulama besar, alim macam mana pun, kalau bukan wali Allah, biasanya tidak mampu memimpin murid-muridnya sampai kepada hakikat dan makrifat, apatah lagi untuk menjadi wali Allah. Dalam kuliah yang lepas saya telah terangkan bahawa hakikat dan makrifat dikurniakan oleh Allah menerusi saluran yang tertentu, yaitu Nabi kita Muhammad SAW dikurniakan oleh Allah hakikat dan makrifat Allah menerusi Jibril alaihissalam, karena Jibril adalah menjadi guru Nabi kita Muhammad SAW. Dan begitulah Rasulullah, daripada Rasulullah hakikat dan makrifat dilempahkan oleh Allah ke dada para sahabat kepada para tabi'in, sehinggalah sampai bila-bila.
Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah SAW. La yadkhulun nara man ra'ani wala man ra'a man ra'ani walau bisab'ina wasitatan. Tidak akan masuk neraka orang yang melihat aku dalam keadaan beriman, dan tidak akan masuk neraka orang yang melihat orang yang pernah melihat aku. Begitulah seterusnya, kata Rasulullah, walaupun sampai 70 generasi. Ya, apa yang dimaksudkan dari Rasulullah ini adalah melihat secara khusus, macam para sahabat melihat Rasulullah secara khusus. Sebagai sahabat diajar, ditaklimkan, ditarbiahkan, ditarkiahkan oleh Rasulullah, sehingga Allah kurniakan, limpahkan hakikat dan ma'rifah kepada sahabat. Begitulah tabi'in yang tidak menemui Rasulullah, mereka melihat sahabat, mereka dapat limpahan hakikat dan ma'rifah daripada Allah menerusi para sahabat yang menjadi guru tabi'in. Begitulah tuan-tuan, sampailah, kata Rasulullah, walaupun sampai 70 generasi. Kalau kita ingin tahu sekarang sudah sampai berapa generasi, ada orang yang mengira daripada Rasulullah sampai ke zaman kita ini kira-kira lebih sedikit daripada 40 generasi. Lebih sedikit daripada 40 generasi. Mungkin 43 sampai 45. Jadi kalaulah kita gunakan makna 70 itu cara tepatnya, maka baru lebih kurang separuh, lebih sikit. Tapi biasanya dalam Islam bila disebut 70 kali 77 dan sebagainya, bermaksud seberapa banyak mana pun. Maknanya sampai berapa lapis keturunan sekalipun, selagi beriman, beramal soleh, akan dikurniakan oleh Allah limpahan hakikat dan makrifat. Karena itulah maka orang itu tidak dimasukkan oleh Allah ke neraka. Ada seorang sultan semasa kekuasaan Bani Abbasiyah. Sultan daripada kerajaan Seljuk. Dia tanya seorang ulama, Abu Yazid Bustami itu begitu terkenal, begitu menonjol ilmunya, kepimpinannya, apa yang kita boleh dapat daripadanya? Orang alim dia jawab, kalau kita tengok dia, kita tak masuk neraka. Kita tengok dia, kita tak masuk neraka. Jadi Sultan ni beritahu, Abu Jahal, Abu Lahab tengok Rasulullah masuk neraka. Jadi dijahalah oleh orang alim ni, Abu Jahal, Abu Lahab tengok Rasulullah dalam keadaan kufur, dalam keadaan tidak beriman. Kalau kita melihat Abu Yazid Bustami dalam keadaan beriman, insya-Allah kita akan masuk ke dalam surga, diselamatkan oleh Allah daripada neraka. Sebab kalau kita tengok Abu Yazid Bustami, tuan-tuan, seperti yang disebut oleh Rasulullah, inna minan nasi mafatiha li dzikrillah idza ru'u dzikrillah. Sesungguhnya sebahagian daripada manusia itu, manusia beriman, adalah merupakan anak kunci bagi mengingati Allah. Mafatiha li dzikrillah idza ru'u, bila dilihat maka orang itu mengingatkan orang melihat itu kepada Allah.
melihat dalam keadaan beriman, meyakini kepimpinannya, meyakini keimanannya, meyakini ilmunya. Sebab itu Syekh Abu Hasan Sazali dia yakin Abu Yazid Bustami ini bukan sembarang orang. Walaupun dia tak bertemu, dia yakin dia akan dapat kelebihannya dengan cara ziarah kuburnya. Dia ziarah kuburnya tiap-tiap hari, boleh katakan tiap-tiap hari selama 12 tahun. Selepas 12 tahun itu tiba-tiba dia dapat kurnia daripada Allah, boleh hafal Quran. Boleh hafal Quran. Itu keyakinan Syekh Abu Hasan Kharqani, bukan Abu Hasan Sazali. Syekh Abu Hasan Kharqani yang meninggal dunia tahun 425 Hijrah. Abu Yazid Bustami meninggal dunia 262 Hijrah. Ada jarak masa lebih 150 tahun. Yakin. Begitu juga kalau kita yakin pada mana-mana tokoh. Katalah kita yakin pada Rasulullah, kita selalu duduk dekat makam Rasulullah berdoa, insya-Allah Allah SWT akan kurniakan kelebihan.